Alright, marhay na pagkaaga albay, asin na Bicolandia, aldaw na kita ngunyanin da Biyernes pizza 11 sa bulan in Oktubre 2024. Ako po ang sendong lingkod, Alwin Masidaliobit, Alwin Double L. Digdi po sa programang ini, Tingog din Barangay Morning Edition, nina sa Radyo Pilipino, DWRL Radyo Pilipino Legazpi 1080 kHz, asin man po tabi sa 1FM siyempre, and 88.3 digdi sa Birikan kan sendong mga radyo ngonya na pagka-morning, anin Webes o Biyernes na. So duman sa mga drivers on the road na nakaantabay po tabi this morning, good morning po sa mga praantabay ta ngonya na pagkaaga. Then siyempre duman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian ngunyan, get well soon, asin po tabi sa Gabos na mga nakatutok na ngunyan sa satuyang programang ini sa 1FM. Pasensya na kamo ta, medyo nagkaigwa kita ning kadipisilan at actually sundo pa kita sa aga po yung pinaka-highlights kan aktibidades midikdi, may gidan kami adi. Sa aga yung lubong, sa aga, kaya dahil kita nakakapoy, no? Anyway, sa abot kan sa tuyang makakaya, nagkaigwa pa din problema din for 2 days, tinamaanin kikilat so internet, kaya dahil kita nagkaigwa kita talaga ng kadipisilan. Pasensya naman sa mga paraantabay taha na nakalive pa sa napo tabi kita digdi, o niya na pagka-morning, sa Samuyang Residensya iningo na, sa next week di duro-diretso na po tabi kita diyan kita sa 1FM, duro-diretso na kita next week, by next week po yan, sa aga pa lang yung lubong kan sa Samuyang ama. Okay, so anyway, gabos naman kita inagihanin si ring kaya ng kadipisilan kundi siyempre hampangunta po ta once in a lifetime man sana ini. Okay, once in the lifetime yan sana po tabi ini. Sarong bisis man sana magagadan ang sarong tao. Okay, so anyway, batan sa kuyang account sa cellphone medyo dipisilon kaya nanunubli kita nin cellphone, tangani sa na po tabi na makataunin serbisyo publiko sa Sendo Gabos. Kung naman na po tabi kita ngunyan, digdi sa probinsya ni Albay, maski sa inkang gilid, digdingan sa Muya, sa Banuan kan Rapo-Rapo, padagos na pinag-urulayan po tabi yung pinag-urulayan po tabi yung bakbakan, kantulo, sisay daw digdian, pero sa iling ko naman tatapos na so filing kan certificate of candidacy, sa iling ko naman wala na digdi ki wala na po tabi digdinin mag-atras sa banti dahil mag-atras sa banti digdi, kanya-kanya na po tabing disposition. Sabi ko nga ni Sendo, kamo na mismo sa Indo, o kamo na mismo po tabi sa media, lalo na para sa Sakuya, wala namang kaming magagawa dyan. Wala namang kaming magagawa dyan. Kung abo nindo, kami mataram na botohan nindo si Congressman Joey Salceda, abo nindo, o botohan nindo si Governor Noel Rosal, magpratabil kami digdi sampangan kan mikroponong ini, habo man pala nindo, o kay Governor Greg Slaman, abo man pala nindo, di
kamo na lang po. Basta sa muya, siyempre kami, lalo na kaming mga broadcaster, may kanya-kanya man kaming disposition, ano. Igwa man kami nin personal na mga gusto. Na di man po tabi din do pwede na pakiaraman. Kaya di ba kasabi ko sa indo, ngunyan na panahon na ini, mas maray na maging kwan lang kita, observer. Sa labanan na ini, maging observer. Ngani na day kita din problema. Sa City Mayor siguro, City Mayor, Candy Gaspi, yaon dyan po tabi si Mayura Geraldine Rosal, yaon man po tabi si Sebeon, si Hisham Ismail, yung labanan, tabi, kamunaan kamuna po tabi dyan, ang bahala, ano? Kamuna ang bahala. Sige. Bataan mga linyada, puro mga pang-championship pa di. Pang championship yung linyada eh. Pang championship. Ang linyada po. Ang linyada po tabi sa kwan. Sa ibong. So mga nagbaral yung councilor. Linyada. Tapos digdiman sa ibong, may duwang councilor na dati, ay may duwang nakatukaw, si Councilor How, tapos Councilor Valladolid, may mabalik po tabing mga dati, mabalik na mga dati, yaon dyan po tabi sinda Councilor, o dating Councilor Diego Obido, yaon dyan si dating Councilor Baltasar III, nyan, ayan, dahil siya nag-vice mayor, garo ninervyo si kuan sa bagay te kan introduction ka nadakulaon na kwarta ang kaipuhan mo diyan vice mayor vice mayor dakulaon tabing kwarta talaga ang kaipuhan mo diyan iyan ang problema iyan po ang problema kundi kang kwarta siyempre jawa yung winability mo halangkawon yung winability actually kung hilingon ta si Vince Baltasar Cotana si Vince Baltasar Cotana iyo ini an materials para sa vice mayoralty race. Di ba? Consistent yan na top notcher Tapos may supporters. Kaya lang siyempre, sa lado siguro ni Vince, kay puwan mangiray po tabi, dahil man di pwede ang tapi-tapisan bisa-bisa, dahil man pwede. So kay puwan tangon yanin, pirak. Kung kapos man po tabi siyempre, mahanap nin kung sain ka, na sain mo kaya, duman lang. Kaya si Alvarizo na so vice mayor Sige. Anyway, yaon man dyan si Vince Baltasar. Okay, tapos may saro pa so dating nagkakagawad si Basaliote. So actually kuha na ini. Pero day man nagka day man nagka kurumpleto may malaog talaga dyan sa ibong. May malaog man sa ibong. Digdita ang tabayanan. Tapos, taday man di pwede po ngunya na labanan na hindi, di man pwede ibong-ibong. Araw keto so mga dating konsihal. Ibong-ibong baga kamukan eleksyon, dahil naman po tabi talaga kami, actually, dahil naman kami digdi na surprise kan nagdesisyon kamo nagbalik nagkuan sa ibong. Do, ipinagagalang tayan. Dahil man kami na surprise actually. Why? Paano ka man ma-surprise kayo ni na? Kan election po tabi kan 2022 ba yon? 2022. So naminting anday dyan nag-ibong-ibong po tabi. Doa man sana day ko nangangaranan na doa man sana nadaog. Anday dyan nag-ibong-ibong kung sain siya duman siya. Ansaro dyan si dating konsehal Diego. Day man talaga yan kung sain so linyada po linyada ni Mayura Keto, duman man sana talaga siya. Dahil siya nag-ibong-ibong. Pero ining nagbaral yung ining lima, nagribong-ibong naman kayo. Di ba? Kaya dahil man talaga nagngangalas, kung natata, marakas kasukang. Anyway, sabi ko nga di sendo, desisyon din do yan. Pandua, siguro kung duman sa mga, ano ba yun, yung mga supporters
yung mga supporters niya to po, actually, sa mga supporters na yan, o kung dagit ka mo duman sa nagbaradyo, di din to pagbutuan, no? O di din to pagsuportaran. Kasi hindi naman yan kaya bagangon yan, ako ang pinaghihiling ko digdi po, magkakaigwa kita kan inaapod na lado-lado. Kung dagit ka kay Mayora, dumang ka sa ibong, gabus man diyan din yada. Dahil diyan ki makakasoso, sa ibong iyo man. Iyon na hiling ko digdi. Kaya ang diferensya na sa nagdigdi po tabi, sad to say, sa mga taga Legazpi City, sad to say po, na sa mga taga Legazpi City, tabi, dakulon po dyan, pirang porsyento dyan sa mga makikwarta. O dyan na lang, ang iriwal kayo ni, alimbawa, 50,000 para digdi sa ibong kay Isyam Ismail. Supporters niya, 50,000 man kay Mayora Geraldine Rosal. Pirang botante kita, mga 150 na gayod. 150 sa Legazpi. So 50,000 ito sa mga makikwarta. So kumbaga pira-pira lang. Pira-pira lang. O duman kita magiriwal kay ni. Duman yan po tabi magbabayaan. Kung sisay so mga sumaorag so diskarte, maski po tabi dito sa kwarta, maorag so diskarte, magana ka. Pero sabi ko sendo po tabi, kay po ang tamang giraredig di sintimos. Sintimos, di man pwede ang turuoman. No? Di man po tabi pwede ang turuoman sana. Kaya, baga sinasabi ko sa endo na sa puntong ini, digdi maluwas kung si Seso mais dakol so sintimos. Sa gubernatorial man, dakol man akong nakakaulay gubernatorial. Ang totoo talagang labanan, sa duwa na lang. Sa duwa na lang, maski ako may mga nakakaulay na taga First District, ngunyan na ayaon po tabi ako ngunyan sa Rapu-Rapu Albay for almost 1 week. 1 week na ako, kadakol na mga taga First District, lalo ng Bakakay, nagdidigdi sa Samoya. Kadakol-dakol. Nakakaulay ko po tabi. May mga key players pa. May nagtataram po tabi na duman nga so kay Rakman nga ni Gob. Tanawara si Gob. Dapat nga nakatukaw. Kaya nga ang suporta mi yaon dyan. Pero nga nakadepende naman ngayon digdi sa kung sisay nga sa muya ang leader. Kung sisay ang leader na mataram sa samuya, duman kami masunod. Iyan. Pandua, sisay ang igwanin dakula na itatao. O iyan ang figurulayan. Sa Comelec, ang Comelec po, actually, pabayaan ta ng Comelec, ang Comelec po, mataram yan, wala bot baying. Pero ang katotohanan, maski sa ingkang dumuman na lugar, maski sa barangay po, talagang grabe ang bot baying. Pa? So iyan ang mga bagay na yan, iyo po yan dapat kumbaga maswito ko Kaya lang siyempre, maski kami digdi sa radyo, mataram kami na bawalan bot baying, matawan miso tao, so pangangay po kan tao. Ang sinasabi kan tao, maski digdi sa Samuya po sa isla, sinasabi kan tao, ngaya, matawanan mo, nin pang bakal gibagas. At least ngaya ini, aging paghanap, saka, aging yung paghanap. Pinagtsatsagaan mo nga ngaya sutupad. Di ba? Pinagtsatsagaan mo nga ngaya sutupad, di pa paano pa yan? Ngunyan ngaya yaon na yan dyan, sasamantalaon me. Sasamantalaon me, yaon na yan dyan. Iyo po yan ang sinasabi. Di ba? Iyo po yan ang sinasabi po. Tabi, sasamantalahon daw ninda tayao na sa kabagasan. Paano hunta bagasan? Di ba? Iyan po ang magabat. Iyan ang magabat na kalaban. Maski anong kami po ang trabaho mi bilang media,
is to educate. Hmm. Ah, i-educate po tabi. Ah, an ano yan? An gabos. Mag-educate kami. Pero nasa kung manggirarayan sa acceptance kan tao. Acceptance kan tao ta maski anong gigibuhon bidigdi na mag-edukar sa tao na siring kini dahil ka mo mag padara sa kwarta dahil may manatatawan. Ano manan marikon matawan mo dahil ka magpadara sa kwarta na ay bawal. Dahil ka magpadara sa kwarta dapat madidigasyon tapos tawan mo. So tataraman mong tao, pwede yan. Pero kung dahil ka man dito tao, dahil ka man po tabi ikipagta tao, ano man po tabi ano yan, personality mo, tangani na, di ba? Ano man po sa imong personality, tangani na, ma-inkaminar mo sa tao. Diring kayo ni, dahil ka mo di ba? Paano mo ma-inkaminar sa tao na dahil ka man itinatao? Ano ka, siniswerte? O ganun lang kasimple, no? Ganun lang kasimple. Madali sa nahata. Na, pasensya na ito, nadadangog diglis. Nadadangog so, ribokan, gini-retroset digdi sa kaya sabi ko natatama ko sugunan sa kuyang background so genset ko palan so genset me nag-aandar tadigdi sa moya dahil po nin dahil pang kuryente digdi digdi sa moya ang ginagamit sa rapo-rapo is generator set pirang oras na nagdadalagan o pahingaluan mo din 4 na oras 20 oras ang sarong aldaw. Yan kadipisil ang buhay sa isla. Kaya baga day mo man po tabi mababasol yung tao kung natata kay puhanin dating kwarta pagabot kan eleksyon kasi nagtitirios yung tao. Nagtitirios yung tao Yan ang problema. Day mo po tabi kaya day mo kayang ano ba yun? Ma-inkaminar yung tao. Dahil mo kayang ma-inkaminar yung tao na ganun-ganun lang. Siguro sa mga maamot na daw, pero makwampo tabi kita nin oras, haloy na oras. Si Jane Colina Calyada. Good morning tabi Tio Alwin, Masida Liobis. Yaong kasamit ra Manila, Jane na sige. Mga kwan ini, mga aki pa ini kan yaw na kudigdi kay to. Naiding tang yang kurang kana no. Pero bako pa man. Taday pa man ako kwan ako. Alo yun pa man po tabi ako mag-senior, dekada pa ang bibilangon dekada pa po, ang dekada 10 years yan. O dahil pa man ako nagabot yan sa puntong yan. Aloy pa ako. Dekada pa ang bibilangon para po tabi kita maging senior o makakuamanin. Ano ba yan? So ID sa senior. Mana sa sumang senior citizens na tapag kuwang ka maski bako ka empleyado dahil ka membro sa PhilHealth automatic may kaltas ka no. Di ba? May kaltas ka. Ini si Jane kan yaw na ko digdi kay to pag-abot ko digdi aki pa ini. Aki pa ini. Ungon yan may aki naman kayod. Ay aki naman kayod. Sige. Anyway, so igwa na po tabi kita din 24 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas. Kamu po nakantabay apwira sa Facebook live po tabi kita sa 88.30 88.3 DWGO1 FM Legazpi. Asin po tabi simulcast pa yan sa Radyo Pilipino Legazpi 1080 kHz po. 1080 kHz sa bilikan kan sa intong mga radyo ngayon na pagkaaga. Sundok po tabi kitang alas 8 pag alas 7 po ang tabayanan man ang drakulang istorya kan sa tuya ng mga bareta alas 7 po yan digdi sa 1FM. Sige. So partaw kung una kay Darwin ang linya
Oratan po magbabalik kita digdi sa tuyang programa. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka pa sa bukid eh. Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Disgusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pating virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab-Gone. Bakit makatulog sa tiyan? Walang amoy kulog kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gone. Bakit makatulog sa tiyan? Walang amoy kulog kahit sabay sa loob. Bangong kumakatulog sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Di kita sa onesto Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano Subok na ang serbisyo, takbol ng natabangan Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan Takulaon na tabang sa kasaratayan Kaya basta tatak Lagman, matibay ng servidor Gobernador Grex Lagman, tunay kang malagauman Sa puso mo Kasakit ba ang imong ulog kalawasan tungod sa sobrang nga trabaho o nagkadaiyang stress sa kinabuhi? Hatagi sag break ang imong lawas. Dili lang simple nga break. Pag Herbalaya break usa. Ginhawa og lalom ug masahia ang imong ulo ug kalawasan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit sa ulo ug kalawasan, tinhinata sa siguradong luwas. Herbalaya, amoy na kaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Herbalaya Liniment Oil. Mapalit sa mga butika o grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, so balik na kita digdi sa programa ko digdi po sa Intirong Pilipinas. Ini po ang 1FM, kamu po nakantabay sa 88.3 DWG 1FM, asin po tabi sa Radyo Pilipino Legazpi 1080 kHz. So, diretso kita digdi. Si dating Presidente Rodrigo Duterte po nag-file kan sa iyang Certificate of Candidacy bilang mayor ng Davao. Magusog na. Sugpa. Go. So, sa Davao, wala man talaga po ni wala pa man ki makakatanjog dyan. Even sa Pilipinas siguro. Kung hiling ano po sa mga inisusog lang po tabi sa nahiling ta na mga reactions lalo na sa social media because mas nagiging agresibo niyan ang kampo niyan kan mga Romualdez. Sa totoo lang si Speaker Romualdez nagiging agresibo po ang sayang kampanya sa social media dahil nindo man lain ang ginagamit na account, no? Tapos mahiling mo man kung sisay po tabing politician ang nag-sponsor ka ang parkaysay na politician. Kalangan man na-sponsoran mo tapos babalugong ka, di man pwede yan.
Ngunyan, yung reaction kan tao iba. Diyan mo mahiling po tabi na medyo may diferensya pagabot po tabi digdi. Sa pagabot po tabi digdi ay gwaning diferensya. Kaya ano ibaga sabi ko sa indo? Sabi ko sa indo po, dipisil tabi dipisil tabi in the sense na ano yan in the sense po tabi na yung tao mismo ang nagbibira sa imo, tapos yung tao aram po tabi kung ano talaga ang nangyayari, no? Ano ang nangyayari? Sirisay iyan ng mga taong iyan, nayaon po tabi nasa itaas. Di ba ga? Sirisay sinda. Di ba? Iyo, sirisay sinda po tabi. Sisay nagpupundo. Iyo, sisay nagpupundo. Kaan. Sisay po tabi ang nagpupundo. Sisay nagtatawin pirak. Hindi po sa mga taong ini. So, ang tao na mas lalong iuyaman yung tao. Di ba? Mas lalong iuyaman po tabi ang tao. Kaya ang nangyayari digdi, ang nangyayari digdi po tabi, parang kinakawatan lang. Kinakawatan lang po tabi. Ini pong mga nagpupundo kaya ni po tabi na mga ano ba yon, pangpapugi duman sa mga politisyan. Di ba? Anyway, day ko ini na kakuan. I-try ko ini baka akon madangog man nindo. Pagihong ko na lang digdi siguro sa cellphone Darwin. At sabot man hindi kan tao okay. Hello. Sige. Arat ko na ta. Nagchat so sa kuyang aki. Nagchat. Okay. Mauli man te importante ho na sa aga po. So mga nakakabisto po tabi kay Mr. Ferdinand Antiquera po, Altabano Antiquera, Kambuhatan Rapo-Rapo Albay. Ang lubong po tabi kan sa muyang ama sa aga. Alas 9 po nin pagkaaga. Ang misa sa Barangay Buhatan, sa simbahan po tabi kan Barangay Buhatan Rapo-Rapo. Di ba? So mga nakakabisto po. Kadigdi sa muya, di Pisiton. Ang biyahe digdi po, di Pisiton. Mag-aga. Mag-aga. Sige. Sige. Mag-aga niya. Yeah po. So anyway, yan ang importante so marami din po. Tabi. Okay. Yan. Sige. Ilingon tango na ini dito talaga ini na isisend ko na report. I-try kong isend daw kay Darwin Giraray. Baka kung di man kasi makasibi,
Kaya ako nakakasave. I-forward ko giraray doon sa DWGO tangani na baka may laog lamang pero dito talaga alat ko na ha alat DWGO DWRL okay niya send tibad lamang ano ba yun napadukan ako tibad lamang ma-send at least mapakinabangan tayo ng bareta. Pasensya na ka mo. Di talaga di talaga nagsisend. Sige. So anyway, i-try ko na Darwin inidigdi hati baka kon kwan. Di ko talaga may send ining kwan video kasi voice and video di pisilon digdi sa cellphone ko. I-try ko digdi tabaka kon mailaw ko. Nasa linya po si kabahaging Nestor Kagitla may report mula sa Metro Manila. Kabahaging Nestor, good morning. Please please come in. ng mga proyekto ay nakompleto na ng kagawaran ng Public Works and Highway sa 6 na mga barangay sa buong lalawigan ng isla ng Northern Mindanao. Sa kanyang ulat kina DPWH Secretary Manuel Bonuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Butspipo Jr., sinabi ni DPWH Region 10 Director Lilibet Aparicio na ang proyekto na may pinagsamang haba na 2.02 kilometer ay isinagawa upang matiyak na mas ligtas at maginhawang paglalakbay sa mga aktibidad sa socio-ekonomiko at mga oportunidad sa pagtatrabaho sa loob ng lalawigan. Ayon kay Regional Director Aparicio, ang bagong 258 metro na kalsada ay tinayo din sa Barangay Santo Niño at 642 metro na Farm to Market Road, Barangay Panghiwan sa bayan ng Katarman, 333 meter Farm to Market Road sa Barangay Manuyog, Munisipalidad ng Sagay at 400.5 metro na kalsada na nagkukonekta sa mga barangay ng Bugong sa bayan. Napundo? Napundo. Okay. Salamat Mar Rodriguez sa report. Okay na yan. Napundo lang puro kwan ini. Anyways, so duro-diretso na ako din chat man sa kuya si Camille. Pasensya na Ma'am Camille ha. At kuwang kita mabalik ako dyan sa Sunday pa. Sunday pa ako mabalik sa aga yung lubong. Okay? Okay po ang kong asikaso no na. Sige. Nagchat na rin ka ngayon tabi mabalik. Kuwan bataan tsambahan yung internet me. Tsambahan po yung net me. Maringan ito naka-programa po for almost Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, apat na daw, Martes. Pag Merkulis tapos Webes, litsi-litsi po. Nagkalitsi-litsi. Binugtian kan kikilat. So, samuyang signal digdi sa rapo-rapo albay binugtian kang kikilat saka binugtian kang kikilat saka bagasan alat ko na ha
Ah. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ah. Sige. Alright. So at least nakatipid na di. 50 minutos na po. O 51 minutos. Lampas ang alas 7 o alas 6 nin pag-aaga. Pag alas 7, ang DWRL Bareta alas 7. Ngunyan po, ang iriwal ngunyan sa sentro kan sa Metro Manila. Grabe po ang iriwal pag-abot sa politika between Dutertes tapos grupo po tabi kan ni Martin Romualdez. Pero si Kwanda si Kwanda si BBM okay lang Dahil man actually si BBM dahil man po tabi nagre-react no. Kaya mo sabutan kanino ba talaga si BBM? Di ba? Kanino ba talaga si BBM? Kasi inot na sinabi ni Sara Duterte na kwan daw nagkabisto nga kami kan kampanya pero nga bako kami mag-amigo. Amigo ko nga amigo daw niya po tabi si Jaime Marcos yung tugang kang presidente. Di ba? Ang binibira talaga niya po tabi yung duwa. Kamu nga yung duwa nagkakapot kang budget si Saldico tapos si ano ba yon? Si Speaker Romualdez. Kau ba nga nagkakapot niya kan budget kang Pilipinas? Sa Kabagasan. Kamu ay nagkakapot kang budget kang Pilipinas. Di ba? Saka. Ini po pagkatapos kan 2025, siyempre sa susunod PC kita digdi sa lokal. Pagkatapos kan 2025, sureball na yan po. Sureball yan. Grabe na po ang iriwal. Mas lalo po na malala ang iriwal between po tabi kay Romualdez tapos digdi kay Sara Duterte. Tamahiling mo na kung papaano nagkakamada Tapos ngunyan busy po tabi si Romualdez para po duman sa iya po tabing mga kuan. Magatulo likod ko. Sorry sana, pasensya na sa mga naghiling sa live. Gatulo likod ko, nagkarigo sa kong atabo. Pero magatulo ang dasa ko yung likod. Na may kuwang gayod may natada gayod Gatul talaga Kaya, ding makatios. Di ba grabe po na iriwal na yan sa mga maabot na aldaw. O sundo na yan po tabi sa 2020. Because, pagkatapos kayo ang sabi po, gusto po tabi na maging mas dakol yung kongresista na para kay Romualdez. Siyempre, pagkatapos kayo ng eleksyon, dahil po ganahon ni Romualdez, useless man giraray, magiging congressman siya. Kung ura siya saktong bilang po sa Kamara de Representantes. Kung gumana po tabi yung bako niya mga kaapil, may problema nasa trouble po ang duwa, si Romualdez. Alam ta po tabi, pag ang speaker dyan iba, bako si Romualdez, definitely yung kwan, si Saldico, dahil man po siya magiging appropriations committee. Kumbaga yung tray na bunayan, papas na ninda sa iba. Magigisindang ordinaryong kongresista na maghagad-hagad nin pondo sa House Speaker tapos sa Committee on Appropriations man. Sabi nga ni po tabi, wider lang. Di man nakasiguro. Alimbawa nga si Gloria. Taram ta si Gloria Ario, dakol po tabi na mga kaapil kay ni an madaralagan ko niyan. Magbibilangan po. Saka. Kaya nga ni bagaso, so ako Bicol,
ang second nominee ata si dating Congressman Pido Garbin. O yan, sigurado na yan. Si para kay Attorney Pido Garbin, good choice yan. Tapos sabi ko nga ibaga sa ito, kan si Attorney Pido Garbin kan 2022 siyempre magkasiblagan man kami. Amigo kayang personal. Magkasiblagan man kami po tabi. Yung panindugan siya mayor, ako media, pero day ako kumbaga day akong suporta sa iya. Pero ngunyan, sinusuportaran ko siya sa Ako Bicol. Sinusuportaran ko talaga siya sa Ako Bicol. Why? Hindi siya ka na Ako Bicol. Abogado ba yan? Tapos pandua, matibay yan. Kaya po niya po tabi, kaya puhan siya duman. Kaya baga sabi ko kay Tokan 2022, dapat din siya nagmayor. Nata, sayang baga kan tulong taon. Ibang sinasabi ko sa endo, sayang kan tulong taon na wala sa pwesto. Parehas mandigde between Noel Rosal tapos Joey Salceda. Kung nagurulay na sa nakota kamo ang duwaan mga kamo po tabi ngunyan an mas nakakalamang kung ikukumparar kay Governor Grex Langman sa totoo lang. Ako, sinasabi ko digdi, yung katotohanan lang, yung nahiling ko po tabing obserbasyon ko. Wala man kamo kung opinion nito. Opinion ko lang yun eh. Yung frontrunner ka digdi sa duwa ng Governor, si Sudua, Noel Rosal din, Joey Salceda. Ngunyan po, ibang sinasabi ko na dapat nagurulay na sa nakamo, tas sayang nga ni kan posisyon na kung saan dapat po tabi ka mo na nagdadalagaan na dapat yaon ka mo pagkatapos kan 2025. Sendong duwa o sendong tulo po, tulo, may pirdi dyan na duwa. Tapos di man pwedeng tulo ang gobernador, di man pwedeng duwa ang gobernador, saro sana. Ibang sasabi ko sa dapat nagkaurulay na lang muna. Tasayang kang kuat. Araw kini kay Attorney Pido kay ito. Bago nasayang. Nasayang baga po sa tulong taon niya. Dapat congressman siya kan. Niyayaon siya dyan sa kamara. Ngunyan, good choice siya. Saludo ako sa desisyon po tabi kan kongresista. Kaipuhan siya. Kaipuhan siya duman sa kongreso. Good choice siya ngunyan. Umabo man mumuya, pasensya na duman sa mga supporters po, sa mga kalaban, kan Ako Bicol. Umabo man magmuya po, second domain, Ako Bicol, makakakuha mang giraray kedua yan. Sure po mang giraray yan. Okay, si Congressman, dating Congressman Pido Garbin, sure na yan po tabi. Naghahalap na sala po yan na nin oras na magka-eleksyon, tapos panibagong term of office, kan mga opisyalis po tabing napili, iyan ang katotohanan. Pero sa Legazpi, subayaw niya, sugal yan. Alam mo po tabi, siyempre, ang kalaban mo is kumbaga championship contender eh. Kung sa basketball, championship contender eh. Maagi sa nin kanipisilan. Kumbaga po tabi, lumusot man sa dyan, yung opinion digdi, lumusot man sa dyan, barari siya. Lumusot ka man nga, barari ka. Iyan. Lumusot ka man nga, aday ka naman pakinabangan. Di ba? Kung sa bulang, nanggana ka man, sa pikada sana. Di ba? Yun po yan. Ang kalaban mo dyan is, ako man nito dahil, ang kalaban nito dyan, Rosales, tigre yan eh. Tiger yan kan Legazpi. Kaya dipisil. Okay? Pero, sendo man girarayan po tabi, bako man ang samuya. Kami po nasa likod lang na naghihiling. Pero, ang katotohanan dyan, dahil man kayo makapagana na tati medyas, tumaram daw, siya taga-medyan pwedeng pumagana kay kandidato, tampaong ko. Minsan nga ni, sumidya, nakaraot pa eh. Minsan, giguluguluan. Alimbawa, ako taga-medya, binanog-banog ko si Mayora, binanog-banog ko, nadagit sa kuya, so, mga amigo ko, nagsusuporto sa Mayora, bako, dahil lugod, nakaraot lugod ako. Kaya bagayan, pig-iwasan ko yan eh. Sa iba-ibang lado, sa dumang lado, pig-iwasan ko yan. Tangani na maging patas, fight ka mo. Kami, yaon ng digde. Total, taga-daraga ko, bako man ako taga-Legazpi. Yan. Yan po yan yan po yan. Kanya-kanya kitang opinion ganyan. Okay? Alas 7 na, nin pagkaaga, ang DWRL Barita, alas 7, masunod na.